الاسئله الفرديه لا انا Et nous avons vécu, parce que pour les jeunes, la photo commence à partir de cet appareil-là, quand il vit. Rachat de la pellicule, moi j'ai trempé dans le révélateur ou le fixateur. Le révélateur, fixateur, regarde, comme ça, il coule là. Ce que je vais vous raconter, j'ai pris une photo sans appareil pendant 5 secondes. L'objectif est le تدير لا بوزيسيون تي لا كنت داير واحد التريك ولا دير ان تروك تدير هذاك ديال تفيكسا هذاك كيتفيكسا لا تتفك كاين اللي تبرك عليه تتفك تدير له الطريق عاد يتحل ولا لا بوزيسيون تي هذه فيها كلمه فيها الاغلبيه ما فيهمش et puis les photos instantanées les jeunes qui disent position rafale voilà il a des chances باش يقبط toutes les positions ما شحال هذه باش تقبط واحد الموفمون في واحد الوقت فهمتني فجي دي بلونجون alors باش تقبط ديك البلونجون داير هكا خاصك دير 10 باش يلا Oui, merci. Juste la dernière. Deuxièmement, beaucoup de patience ou avoir confiance en soi. Et regarder le maximum de photographies. الانترنت فيه كل شيء. انا يوميا على خصك يوميا تشوفوا بحال لي بيانيست راه شاك جور تيلعبوا راه الى ما احسن واحد في العالم مي شاك جور il n'arrête pas de jouer pendant des heures. Donc imprégnez-vous par les belles photos, les photos maximum de photographies. شوفوا الخايب والزوين. حتى الخايب تقول هذه خايبه علاش كندير لها ولا ما اي ودابا هنا الانترنت لا في واحد غنشريه غنعكس كل شيء عنده الايفون ولا عنده التليفون ولا عنده ان بتيت اورديناتور تدخل للانترنت تدير فوتوغرافي وهو عندك اللي بغيتي هاد لا ناتور هاد لي بيزاج هاد لاكسيون pour imprégnez-vous de photographie. C'est très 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 important. Le conseil المهم هو imprégnez-vous de photographie. Regardez le maximum de photos. واستسمح لك قلت لك il faut avoir le coup d'œil. Voilà, mais تشوف بزاف تكون داك النغيزه. Et n'hésitez pas à montrer vos photos. Montrez vos photos. Discute. هي احسن حاجه كنت تلقاو الناس بحال كنا تنديروا سيت لا ميور ايكول. شاك ميركودي تنعلقوا تصاور وتنبقاو تنديسكوتي. هذه ديالك تجي وتجيب تصاور voilà c'est comme ça. Je pas normal. خديت la photo. Heureusement que j'ai pris la photo. Juste après خرج داك العرق بحال شتيه داك العرق سبونتانيمون خرج و اون فوا داك البلايص هذيك هو داك لي بتي بوين سو سون لي ستيغمات هما quand la peau essaie de revient vers l'arrière la contraction on la voit elle tire vers داك les vaisseaux ça éclate et ça libère زيد حسام راه كاينه راه لو ليكيد voilà donc ça permet d'humidifier la peau de la chenille pour faciliter le glissement de voilà donc elle s'est débarrassée donc elle va faire son cocon le cocon donc ça c'est le cocon ديالها le cocon est terminé le cocon كاين اللي كبير كاين الكبار الصغار نصور دابا حليت le cocon parce qu'à l'intérieur du cocon, la chenille va subir un phosphatomale l'or هنايا والقدام sont les pattes. زيد حسام زيد. Alors à l'intérieur de la elle commence à se débarrasser de ça. Voilà. Donc j'ai photographié aussi la mue d'elle dans le cocon. Voilà. Elle s'est débarrassée. D'abord on a la chrysalide, c'est ça la chrysalide. Incisé. J'ai coupé en deux pour assister à... J'ai photographié. C'est la chrysalide. Donc avec mes doigts, on voit le papillon, c'est-à-dire l'état adulte, sortir. Voilà. Ça va se remplir par le liquide, le sang de l'eau, et ça va grandir. Voilà, c'est que voilà. De profil, voilà. Il y a accouplement. La femelle est toujours la plus grosse parce que son abdomen est rempli d'œufs. Elle est en train de pondre, on voit l'œuf c'est 1 millimètre là, c'est 1 millimètre. Et on voit une petite chenille. Oui. C'est voilà. Ouais. Voilà.
35 en 1983. Bravo. Donc شحال من عام؟ هذا صغير. 33 ans, ça fait 33 ans que je. Deux apostles ديال دابا تيتجر. دابا هنا on voit vraiment les détails. هنا ما كنغير سي فوالا راه داتو كي رجعت كلها لو كور ديفيني كله humide. وهذاك العرق حتى لشي. Alors à ce moment-là, la chenille est très fragile parce que sa peau est extrêmement exposée. Et ça prend combien de temps pour reconstituer la peau? لا لا ديجا عندها لا بو ديالها دابا elle va durcir, elle va durcir l'hiver donc le produit va l'humidifier pour faciliter le soin là. هنا عاوتاني هنايا الشرا في الفوق كتطلق واحد لو ليكيد فوالا تسبوس تحاول تطلق داك لو ليكيد الوغ انا جو صافي دونك جو ماطوندي باش نصورها اون تران دو بحال شي فيدانج كوم اون فيدانج لا لا خلاص تخرج لا لا Oui, Hassan. On a l'impression qu'il a une cagoule. لا ندور وجهه تما واحد شي دري خسرت البوليس وجاو لا كان الفيلم ديال لي بيترز فوق راه الفيلم ديال 4 كارسون دون لو فوق كان خرج 64 كان خرج 64 كان جاي في السينما pourquoi On a eu d'ailleurs un photographe exceptionnel qui était spécialisé dans la fontaine. Donc ça donne une certaine attention. Mais bien entendu, avec la qui est déjà en même temps, ça a donné un peu de... شو العواد الخارجي لا تقول لك الشعر هنا تقول بحال داك لي فو دارتيفيس كاين العافيه Alors les images, ce n'est pas ça. Il y a beaucoup de pertes de qualité, de contraste, etc. هذا ما تهضر انا وياه وبصرو كاع ما هضر انا شو داك المستشفى انت تحت الكار شفت الكار ولو غوغار باغي تشوف لا فوتو هاي Je ne sais pas si vous avez remarqué que l'arrondi des cheveux est reproduit l'arrondi de l'arcade qui est en haut. داك l'ombre داك لو غوغار ديالو براسو ان غوغار ديفيو هذه خليها فيها شي شويش هذه كنخسروها بزاف ديال الكلوب في فرنسا لان شنو لا فونكسيون هاد الصوره ها لا سي بعد السنات ديالها وداك لو مونفون اللي عندها دونك ربي ما عطاها شي مي la nature, quand tu m'as écrasé dans un fauteuil, et je suis là, je ne perds pas de ma dignité. C'est là, هذوك الله الا بوحدو مشاو يلعبوا ديما باش مزيان راه هازي ديال بحال التيتانيك هازي دير داك لي دو جور في الوسط ديك الساكتو ديال ضربوا داك لو جيست هذاك سيتي سبونتينيز هذاك الوسط داك تفرج صوتيت من الليل قدام داك الطفل تيشوف داك كان جالس عادله انا لي زونفون صورتهم صوري باش نصور تنازل نبداو درنا غير طونطون انا عاد سي لو جيست لو ريغار لا جو هذه وحده هنا كتعدي وحده ما نبينهاش باش دير معها شي حاجه الوغ هذا كنت نصور بهذه avec un 135 mm de 8 avec je travaille avec le Tri-X 400 ASA ديال كوداك
que j'ai poussé à 1600 ASA. Donc bien sûr pas de flash, rien. Donc la traînée noire qui est là, c'est la scène, c'est la scène. Et il n'y a pas de flash sans ASA. Alors كنت جبت جالس مع عندك الضوء مع عندك هذا وذاك الحيط هكذا وانا مشى بحالاته ايش كونتيني زيد On dirait les États-Unis. مشى بحاله وجي كونتيني افراد غير افراد On dirait les États-Unis avec. والله الحمد لله الا ذاك اللي ادغوا في كندا راه On dirait les États-Unis. والله الا عرفت انا شفت لو ميور كوم سا مونستر والولد هكذاك هذا كنت في كندا شفت هذا كنت صباه واقيلا صوتو القريه هنايا ما جالس تزوج والله شو بين صرتو جالس هذاك السيرسك انا هو اللي صور داكشي صار الصور هو جاب غوبش عليها قلت الله لا وجود كما كنشوف فينا التصوير وانا حيت هو داك التغوبيشات هو بحالو اوني بال الاول ديال كاتموندو العاصمة لا هذا لا هذا نوفغورود لا نوفغورود C'est Bruxelles. عندك لي فلو على فوري qui était en contre-jour les fleurs en noir c'est pas c'est بحال un négatif j'étais en contre-jour à 100%. J'avais remarqué cet homme, ce vieil homme qui est assis à côté d'un magasin de porcelaine très très cher. Vous avez vu le contraste? Regardez, العطران ديال الطوس هو جالس حداهم. On ne peut pas voir là. C'est ça le. تبارك الله على قراصه احسن C'est ça le. اللي واش حب On n'a pas de souvenir là, del Mexique. هذا في الحوم واش انا خرجت شاعله وكل واحد باش تخرج هذا ومشى في تري شو بزاف شعله وتخرج هنا عاوتاني اون كونتر جور هنا سي وهذاك الدريري الصغير والرابطه القابطه تاخذها له كاع ما خطفها هادو سو سون دي زوتاري Les pas sont plus grands qu'elle. هذا ريسبونسابيلتي وهذا الكوفي أكبر منا. هذاك الراسه راه خديت داك الميكرو تاع السطح باللوميير جات لي لا بوش elle est à gauche la bouche elle est à gauche les oreilles كبرتي انت خليتك تدري والله يا معلم واش Ai,